Хакасияның саблығ артизі Ираида Ахпашеваны пістің чонда чахсы таныпчалар. Ырҷының сіліг ӱніне хынчалар. Ол чон тахпағын даа, амғы эстрада ырын даа кеер-кістіг толдырча. Че халғанҷы туста ол кӧбізін чатхан хағып кӧгледір. Ырның иң пастағызы ол сӧстең пасталча ӧзі. Тахпахтың андағох. Полған на тахпахтың позының, ниме, историязы тиирге кирек, вот Абахай Сашканың, я. Хайди ол. Хайдағ чааны чох ипчі, я, ниме, андағ абахай сіліг пірдее пазындыр полбааннар аны. Вот андағ пістің Ағ Ӱс, Хара Ӱстің аразында андағ хыстар ба, я. Изебі чох хыстар тидірлер, вот андағ хыстар. Ниме. И изебі чох. Ну, мин аны кічігдең сығара хайди оңаралчам, изебі чох. Вот анда даа піс тоже вот инедең чоохта. Ол кізі пирдірбес, мындағ турыстығ, ӧткін, вот изебі чох кізі. А пірезі мында оңаралча ізебі чох чізе. А пістің чирде чох тидірлер, мин ол сӧсті оңаралчам, хайдағ-да изебі чох. Паза полған на аалның, полған на суғның позының ӱні, я. А мының алнында хайди мин сизінгем, если Назар ойын апарғабыс. И, ну, вот, мына мындағ, мына пу туста полғам ещё ол 90-ҷы чылларда. А мин сизінчем, оңарылбин турлар, нимедең ара мин кӧглепчем анда. Піди ойында. Анаң сизін салғам, ниме, пістің тахпахтарны, хызыл, хаастарның, хызылларның тахпахтарын пастап чоохтап пирерге кирек, нимедең ара анда. Анаң кӧглебіс, анаң вот кізілер оңарылча. Ағ Ӱстең Хара Ӱс чир аразында абахай хыс чуртаптыр. Чонда аның ады Абахай Сашка тіп халған. Тайдонов хызы полған ол. Пірсінде палыхтап чӧріп кӧлде пай Пидунчаға тудыр салтыр абахай хыс. Пидунча абахай хысты хаңаға тарлап алып, чайлағына апарчадыр пай хайдағ. Амды ол хыс хомзынып, піди кӧглеп салтыр піске. Саблығ ырҷы тахпахты чатханнаң кӧӧ хоостыра салча. Чатхан сағам сарынҷының тыны полчатхан осхас. Ираида Захаровна чатхан хағарға ӱгренген тустарны сағысха кирче. Георгий Иванович, я, Георгий Иванович училищеде ӧнетін класс полған. Та сомнар пар, пӱӱн сығарбаам Георгий Ивановичтең хада. Хайди тис чӧрҷеңміс піс, ол чадығанға кірбеске че уроктарда. Хайди даа пісті, ниме, ирігістік тіп сағынҷаңмыс. Чииттер, пала ниме оңарылчадыр амды, я. Анаң пола-пола Георгий Иванович пілген ӧзі хайди апарарға, хайди кирерге пісті, хайди кӧӧктірерге, чадығаннаң ойнирға, и хайди тирге чӱрекке кире ол. Вот хайди-да, вот полған, вот иди, ит полған. Кӱстең нимес, піди чоохтазып, ағырин, хысхырбин, амыр чоохтазып, пірееде кӱлімзіреп, ол же хормачы кізі полған Георгий Иванович. Анаң училище тоосханда, училищеде ох уже ансамбль полған. пістің Георгий Иванович. И піс подготовительный группаларда уже улуғарах піс полысхабыс. Ну, анаң андар пар сыххан. А 30 час ас парғанда мин позым хайди даа маңатап тартыл сыххам чадығынаң ойнирға. Анаң кӧмес, ну, тус иртче, иртче, анаң тахпахтар сыххан. Ну, сірер пілчезер полар, хайди минің алнымда, минің вот сомнарда, ниме, пічіктерде пар, «Айдым» ырны, я, ол тахпахты. Пастағызын мин аны, ну, кічігдең сығара исчеңмін ӧзі, хайди ырлапчалар пістің аалда. Анаң тахпахтар, ну, там да, ойнап, ниме, «Иирнің харазы чит килді», тың, тахпахты кӧглезем, я, мин кӧрчем, хайди улуғларыбыс пістің, ниме, ырлаҷаңнар. Анаң Абахай Сашканың ыры, олардаң ох искем мин, ниме, ағам Батандаевтардаң. Іҷем минің, аҷам Батандаева Анна Дмитриевна полған, вот аның харындазын. Мында таныхтап саларға кирек, Ираиданы музыка училищезінзер пістің чонның саблығ композиторы Георгий Иванович Челбораков кир салған. Ол кирек піди полған полтыр. Мин позым Шыру аймағында тӧреем, пілчезер, я, Хызыл аалда. Піс 9 чылда ӱгренчеткебіс, анда школа пістің, Хызыл аалда школаны чабысханнар, пісті андар тарт чӧргеннер. Анда пістің музыка ӱгретчізі полған Спиридон Дмитриевич Куков. Ол пісті парча смотрларға, мині парча чирде ал чӧріп, ырлатчаң. Ырлатчаң. Анаң 8 класс соонаң піс аалда ӧскен палалар парчабыс хабасчаңмыс, нооза іҷе-пабабысха. Кем стрижкаға чӧріп, мин стрижкаға чӧрҷеңмін. Чайғызын. Іҷеме хабазарға. Анаң минің авам Георгий Андреевич Батандаев ол чылларда парторг полып тоғынчатхан. Че пілчезер, ол 78 чыл, андағ чылларда чоохтапча: килезің иртен, піс тоғысха парчадып, тоғысха парбассаң, пӱӱн парарбыс Туимский конторада, пір кізі килген, анда ырлизың. Пірее тадар ыр ырлап пирезің. Че тіпчем, пардыбыс андар ікӧлең, мині алып килді, анда мындағ чабызах сыннығ ир кізі одырча. Орыстап сурча мині, ниме ырлизың тидір, а мин чоохтапчам, «Ах хазың», піди тур салғам. Анаң ол кізі піди ойнасхан фортепианодаң. Мин авама кӧрчем, кӧр, ол «Ах хазыңны» пілчедір. Кім полар? Георгий Иванович Челбораков полтыр. Анаң аны сағысха киріп, Георгий Ивановичтің сағынып, ниме, сағынҷаңмыс, я, хайди пілбеем, хаҷан, хайдаң пілер, пістің музыкальный школа чох полған, аалда ӧскебіс. Ол чылларда Георгий Иванович Шыру аймағында палалар чыып чӧрген. Пістің мында музыкальный училищеде, ниме, подготовительное отделение полған, тадар палаларны ӱгретчеңнер пісті. Ираида пасха палаларнаң хада тимнег пӧлиине кіріп алған. 2 чыл аразына олар музыка школазын тоос саларға кирек полғаннар. Андағ чӱкті прайзы ла сыдаспаҷаң. Ну, пістің ӱгретчілер пик полғаннар. Вот Георгий Иванович Челбораков иң пастағы, я. Вот аның ӱчӱн мин хаҷан даа Георгий Ивановичті сағынып чадығам, ну, піди сыйбап, ол мағаа ӧпек пирчатхан, я, минің тыным, арғызым, чадығаным. Клара Ефимовна Сунчугашева вокал апарчатхан, Нина Викторовна Катаева. А мин дирижёрско-хоровой отделениеде Наталья Кирилловна Баранова ал полған. Анаң анда 2 чыл ӱгреніп, пастағы курсха пазох піс тутхабыс экзаменнер, и пастағы курсха кірібіскем. 6 чыл ӱгренгем музыкальный училищеде, я. Ӱгретчізі Наталья Кирилловнанаң олар чуртас тооза ынағлар. Сағам колледжтің ікінҷі хадылында хада пас чӧріп, ол тустарны сағысха кирчелер. Ираида уғаа сымдах, кӱстенҷік ӱгренҷі полған сағысха кирче ӱгретчізі. Ікінҷі чылында ӱгренчеткендӧк, аның сомын аарластығ чарда хазып салғаннар. У неё характер очень боевитый, целенаправленный, целеустремлённый. Она не только любила музыку, но и любила трудиться. Это очень важное качество для всех студентов. Могла и ночь трудиться, если нужно подготовить что-то очень срочное, очень важное. И она, конечно, всегда выступала как артистка. Россияның композиторлар пірігізінің араласчызы, педагогика наукаларының кандидаты Наталья Кирилловна Баранова хынған ӱгренҷізінең поғдархапча, аның сіліг ӱніне хынча. Ираида Ахпашева Хакас филармонияның «Ӱлгер» ӧмеде, соонаң «Алынҷа ойыннар» турғысса, ӱгретчізі кӧрерге тӧреміл чӧредір. Амды сағын алзам, я. Чахсы факультет полтыр. Анаң институт мин тоосхам. Ікінҷі курста мин сағын алғам сарнирға. Ну, хорда піс сарнаҷаңмыс. Вокалист, ну, чалғызаан сарнирға чізе. И хайдағ хыйғалар пістің ӱгретчілер полғаннар. Вот, дирижёрско-хоровой кафедрада Владимир Герасимович Чаптыков, вокальное отделениеде, я, ол тутчаң анда даа. Клара Ефимовна хада Терешков Владимир Дмитриевич мағаа чоохтааннар. Вот программа, ниме, тимнеп сал. И пістің кафедраның ӱгретчілері піди комиссия идіп кӧглизің. Ну, орта иткеннер, олар кӧрлебееннер, и чоохтабааннар сағаа чарабас тіп, мында пол, иди пол тіп. Олар пирген хайдағ-да мында кічіҷек хызыҷах, ещё сорпаң нос, я, мында піди пол тур. Мында хынминчам, піди хынчам тіп. Ну, анаң, я, тимнеем, дирижёрско-хоровой кафедра, Рудакова Галина Николаевна, Фёдор Михайлович парчалары полғаннар анда. Пӧзік, ниме, ӱгредіглік пістің ӱгретчілер. Мағаа, анаң мині Владимир Дмитриевич Терешковха пиріскеннер и хоза частар пиргеннер ырлирға чізе. Вот анаң андар. Анаң институт, филармонияда мин ӧнетін хайди мині хығырбааннар, анда минің иримні хығырғаннар, піс Хызылчардаң киліп, Коммунарда чуртаабыс, ана Енисей золото рудникта. Анда мин детский садтарда музыкальный руководитель полып тоғынғам. Палаларыбыс кічіҷек. Анаң аны филармонияға хығырыбысханнар, телбекчі ол полған. Хоза таныхтап саларға кирек. Музыка училищенің ӱгренҷілері прайзы даа «Кӱн чахайағы» ӧмезер чӧрҷең полғаннар. Ол ансамбльдаң, хайди пілчебіс, кӧп чайаачы устар ӧс парғаннар. Ідӧк чииттер аразында илееде сӧбірелер тӧстелген. Ираида паза Вячеслав улуғ «Кӱн чахайағында» танысханнар. Чайаачы кӧңніліг чииттер удур-тӧдір чахсы піліскеннер. Соонаң ікізі филармонияда істенген. Андар чол ідӧк «Кӱн чахайағы» ӧме хоостыра салылған. Фольклорный клуб «Жарки» Тамара Константиновна Сагалакова тӧстеен. Піс анда прайзыбыс: Сергей Чирков, Пётр Яковлевич Топоев, Людмила Рыштаева, Саша Киштеев, прайзыбыс анда программа тимнеп, анаң пістің ооллар Юрий Егорович Киштеев кӧп хайығ анда салған, хакас инструменттарны кирерге, сценаға сығарарға чізе, оларны хайди тимнирге и хада ойнирға ансамбльде. Вот анда Владимир Герасимович кӧріп программаны, пісті чаратхан, филармонияға кир салған. И вот анаң ол чылларда пасталған пістің хакас инструменттар кӧглеп сыхханнар. Артист кізінің чайаачы чолы концерттерде, чорыхтарда иртче. Ираида хынған тоғызына прай кӱзін салған, иди чылдаң чылға узы ӧсіп одырған. Пістің инструмент фольклорный группа тирге, я. Новгородха чӧргебіс, Садко тіп адалчатхан фестивальға, анда пістің инструменттерні апарғабыс. Юрий Егорович, Сергей Чирков, Пётр Яковлевич, прайзыбыс анда чӧріп пастар. Олар анаң Голландиязар чорыхха чӧргеннер, пістің ооллар. И анаң андар пасталысхан пістің Казахстан фестивальлар, я. Анаң 94 чылда улуғ тоғыс «Ӱлгердің» турғысхабыс, режиссёр Андрей Асочаков полған, балетмейстер Наталья Пуневич, Тамара Сагалакова, анда, ниме, устағҷы пістің полған, «Тағ хызы» тіп, «Сказание Хайджи» музыкальный спектакль тіп анда кӧдіргебіс. Анда ӧӧн роль полған минің тағ хызы, Аяс Валера Топоев ойнаан. Евгений Улугбашев хайҷы чиит, прайзыбыс анда хайдағ чиит полғабыс. Хара кізі анда Геннадий Чаптыков, «Ӱлгер» ӧмезінің телбекчілері прайзы. Вот ол музыкальный спектакль, хомзыныстығ, ол паза парча пірдее чирде кӧрінминче ол. Ну, анаң андар минің программалар, ниме, пар сыххан, хакас инструменттарның хоостыра, паза хакас эстраданың, я. Ой, «Ағ ӱстің кӧглері», а кӧмес частан парғанда, уже Слава Кученов, Вячеслав Николаевич хабасхан мағаа, піс Альбина Васильевна «Чииттер» тіп адалчатхан программа, анда кӧбізі хызылларның тахпахтары сыххан. Я, ол «Чииттер» тіп адалчатхан программада. Паза, ниме, программам полған «Чирімнің тынызы», ол пу чылларда, 16 чылда сыххан, анда кӧзіткебіс. Сағам за саблығ ырҷы ӱлгер ӧмеде тоғынған тузын пір-ікі сӧснең чоохтап пирче. Че чайаачы кізінің тілег, ӧзіс паза сидік тустарны хайди иртерге киліскенін ол позы ла пілче. А мин вот Анна Васильевнаның тахпахтарын искенде, я, вот, палаларым кічіг арах ещё полған, а улуғ хызым минің ИНЯСТа анда даа ӱгренчеткен, ол артынҷа ол ӱгренерге, ағаа ӱгренерге, и мағаа, мин сӧзем, син хайди-да нинҷе чыл уже ол ла тахпахтарын истіп чазың, ол ла тахпахтарын магнитофоннаң че. А ол хайди-да пір хараа ол азыл парча. И кірзін, ниме, кізінің вот кӧксіне хайди-да вот кір парча. Аны же оңарларға кирек, ол тахпахты хайди кӧглиге. Ол мындағ композиторның сарынын ойнап алчазың, я, нотадаң. Лишь бы орта ойнирға ипти, нотадаң хыйа парбасха, а тахпахтың пасха оңдайы. Мағаа Клара Ефимовна пір хати чоохтаан: «Ира, тахпағың сығар». А хайди-да кізі сығар ба, сыхпас па, пос тахпағын чізе. Ол ой нимес ӧзі хайди-да, но мин сағынчам, килер. Паза таныхтап саларға кирек. Ырҷы хайдағ даа сценада ползын, улуғларыбыстың кип-азаан пӧзік кӧдірче. Ираида Ахпашевадаңар абахай хан хыс осхас тіпчелер кӧрігҷілер. Анда фольклорный группада пістің хада тоғынған Юрий Топоев. Піске хайдағ улуғ полызығ иткен. Хайдағ, ой, прямо хайдағ полызығ иткен. Пістің хада же, ниме, сағысха кирчазар полбас пізе, я. Анаң мин актёрлардаң чоохтазып, тоғазып, пір хати мағаа пір актриса чоохтаан хайди, ниме, поклон идерге чізе. Анаң мин, ниме, кӧрҷең мин сценада хайди, сценаға сыхча Екатерина Ильинична Кыштымова. Анда хайди музыканттар чоохтидыр, нюанстар пар. Кем дее кӧрче, а хайди, вот, чиит оол одырча, ниме, пілісті пирерге, вот можно, чарир пирерге, я. Но прайзы, ниме, ал полбас, аны позың ал ползаң, кӧр салза, вот, ол, ниме, сағаа туза полар прай чуртаста. Чон кӧглерін толдырчатса, ӧӧн хакас кип-азаан кизерге кирек тіп таныхтапча Ираида Захаровна. Ол позы кип-азахты ідӧк хастар оңдайлы тіктірче. Мына пу сикпенні, ол пістің, ол хайди стилизованный тидірлер, я. Ах ӱс кӧглерін, ол сценический. А ӧнетін ещё иділче, аны Елизавета Григорьевна Чаптыковаға мин аны сурығлап, ӧӧн пістің прямо ползын, ну, хакас оңдайнаң. Мында пу сценический Татьяна Сергеевна Душинина иткен. И иділгені кӧрінче, я, мына прямо атха одырар хыс. Атха одыр салған, мына прямо піди хузуруғы піди чайалча. Пу хас оңдайнаң иділген ағаа пӧрік. Мындағ ит салған Татьяна Сергеевна. Паза мында паға ӧнетін иділген. Хаҷан, ниме, Поросёновтарны, ну, кӧбізі пілбинче, ол, хайди, іҷем пір хати пабамны, ту, син хамҷырот чізе. Парыс сан. Парыс чыҷаң чон полтыр Поросёновтар. Парыс саннаң, я. Аның ӱчӱн, ниме, тіҷеңнер піди аалда хамҷырот тіҷең. Ну, вот аның ӱчӱн хайди-да. Парыс сан, анаң ӧнетін паға піди тӧӧй харағастары. Ирина Карачакова иткен мағаа. Ираида Захаровна Хызыл аалда тӧреен, ырҷы, тахпахчы чон аразында ӧскен. Пабазының даа, іҷезінің дее саринаң ырҷылар кӧп. Сағам позы тахпахтар салза, хараам алнында улуғларым турыбысча, тіпче ол. Парча ойыннарға минің іҷем, пабам килҷеңнер. Ол кӱс ӧзі. Анаң пір, ниме, вот ол Ах ӱс кӧглері полғанда піди залзар кӧрібіскен, хайдағ пістің улуғларыбыс одырчалар. Николай Степанович Абдин, минің абам Захар Александрович, Олимпиада Никифоровна, пістің Шыроның, Шыро саринаң улуғлар, олар сизіктіглер ӧзі. Анаң сағын, и кізі, анаң хайди даа, вот ол тахпахтарны, я, сығарыбысхан полған. Ол творческий чол ӧзі кізінің. Кізі чылдаң чылға кӧмести, кӧмести ӧсче, тілепче позының чолын. А мин сағынчам, ол творческий саринаң мин таап алғам позымның чолымны. Мағаа чӱрееме чатча. Чон сарыннарын, тахпахтарны сарынҷы хайди даа пос оңдайлай толдырча. Ағаа хоза тахпахты кем паза хаҷан толдырғанын чарыда чоохтап пирче. Улуғлар ізі мының алнында ідӧк пастап чоохха киріп, анаң тахпахты салҷаңнар. Ахтарда сылның ӱстӱнде ах пулут чайыл турадыр. Ахтар чазыда чӧрчетсем, азып халбастығ кӧксіге. Не поддавайся, Аста. Че пабам, іҷем піди хормачланҷаңнар хаҷан даа. Хатхы кӱлкіде ӧскебіс піс. Мині маңаттап чазырхадып ӧскіргеннер олар. Парча ниме чаратчаңнар. Аның ӱчӱн кізі чуртаста кӧнік парча. Прайзын ӱгрет саларға, ӧскірерге, ол же улуғ тоғыс, пис пала ӧскір салған іҷем, пабам. Паза туңмаларын іҷем, ниме, туңмазы чох полған, пиҷе туңмазы чох пол парыбысхан, ӱс пала хада пістең ӧскеннер. Пабамның туңмалары килҷеңнер, пала толдыра полҷаң, ниме, чайғызын. Ну, іҷем чуртты маңаттап тутчаң. Прай Поросёновтарның сӧбірезі, Батандаевтар, парчалары іҷеме килҷеңнер. Піди чоохтазарға, чай ічерге, пірее ниме сурып аларға, абызыннары. Сӧбірені поладыр, я. Андағ улуғ кізі парысса, сӧбіре кӧмести дее кӧмести уянарых, чабыс ағарых тирге полысча, я, ниме, паза андағ кізі ӧскенче. Постың сӧбірезінде Ираида Захаровнаның Вячеслав Данилович Ахпашевтер ікі хыс ӧскір салғаннар. Сағам ӱс пархаҷахты ӧскірерге полысчалар. Че чайаачы кӧңніліг кізі ибде ле одырбинча, ол «Алтынай» ипчілер пірігізінің ӧткін араласчызы полча. Чииттерні чатхан хағарға ӱгретче, ойын-марығларда араласча, чайаачы чорыхтарда полча. Ирткен чайғызын, 17 чылда, мині таныс Жаркиға хада чӧргебіс, Татьяна Чертыкова. Кӧӧктіріскем, параң, тидір, ниме, Тувазар, Усты-Хуре, Чаданға, ол анда полтыр. Мин хайди думаю, ну, хоть тынанып алазың, кӧр пала, одырба, тіпче. Анаң чадығаным алып алып, сағыс тудыбысхам, ну, кӧрерге полбаам хаҷанох. А минің анда таныс, коллега тоғынча, Софья Караул, ол саблығ ырҷы Тувада. Джаз маңат сарнапча. Олар ирінең хада, Игорь Дулуш, ол филармонияның устағҷызы полча, ол фестивальны 18 чыл апарчалар. Вот Усты-Хуреде парғанда, анда ырлап, кӧглеп, и киліс парған, пӱӱлгі чыл, вот ол чылда, пӱӱлгі чылда Софья Караул чоохтапча, ниме, пістің телерадиокомпания анда полғаннар, Алтайдаң коллегалар, киліс парған анда тоғазып аларға пістіңнердең. И, ниме, хакастар анда чуртапчатхан килгеннер истерге, истіп салғабыс, кӧглепче Ахпашева фамилиязы піс килгеннер, таныс полғабыс анда. Чадығаным парда, тахпахтар кӧглеп сыххам. И вот анаң мына мындағ диплом пиргеннер. Верность традиции. Тіріг музыка, тіріг вера, тіпче, ниме адапчалар олар. Анаң фестиваль тоозылған кӱнде чазағ парғабыс пу монастырьзар Усты-Хуре. Ой, хайдағ истіг чир. Ламалар алнында, иң прямо алнында пістің лама, тадар оол Карим Чертыков парған. Мин тадар кӧгенек кизіп алып, Татьяна, анда Ирина, и Шыродаң пір кізі, Трошкин кізі полған. Чазағ парғабыс. Алнында ламалар мантра хығырып парчалар, я. Анаң пу джазовый оркестр, аның и постарының ӧӧн инструменттары, ой, хайди прямо кізінің сырласчазың. Анда 12 километр азыра парғабыс. Пірдее майыхпаабыс. Анаң оркестр прямо табызы истіп, чазыда маллар піди ӱрігіп ойласчалар. Анда ол монастырьны хайди кӧдіргеннер, піс, ну, кӧргебіс, хайди изелген монастырь анда хости ох турча, ламалардаң танызып алып, и анда мындағ истіг чирге чӧр килгебіс. И мына пу фестиваль, мин сағынғам, сағынчам, полған на чорых, я, кізінің. Ол ӧӧркілер сині апарчалар, кӧзітчелер, хайди, ниме, одырарға чарабас, хыймыранарға кирек. Хайди, ниме, тепкен чіли мағаа пілдірген. Пірееде мындағ чорыхтаң ынағлас чолы пасталыбысча. Иди пір чорыхта Ираида Ахпашева япон чонның хызы Риканаң танызып алған. Анзы ырҷа пу бамбуктаң иткен кӧк тирин сыйлап пирген. Айланыс ӧменең хада Сибирь тадарларынзар ойнаң чӧр, позына ырҷы ідӧк хомыс чағын тіп сизінген. Ираида Ахпашева пӱӱл пайрамнығ чылында пос чирінде ойын турғысхан. Амды Ағбанда паза пасха даа аймахтарда саблығ ырҷының сіліг ӱнінең толдырылған сарын-тахпахтарны истерге сағыпчалар. «Осенние ночи», «Кӱскӱ харалар», Нина Викторовна Катаевай, слова Евдокии Тыгдымаевой.